Ti Assemblée nationale ge titene e sara tënë na ndö ti plan de sécurisation des élections. Plan intégré de sécurisation des élections ayeke mbeni buku so gouvernement, MINUSCA, UTM, e gbu li ti e si e za na sese titene e sara si sorongo azo ando na ya ti kodro so, sorongo gbia ti kodro, sorongo awabadalezo atambula na legeni. Plan de sécurisation des élections so ayeke mbeni kota mbeti. Ngbanga ti so ayeke mu ande lege na e titene e tokua aturugu kue na ya ti kodro. Et puis azo so ague ande ti degaba ti ngba ti gbia ti kodro, aussi ti gango wabadalezo. Et puis na azo ti Autorité nationale des élections so ayeke gue na ndö ti terrain so, il faudrait que État abata ala. Il faudrait que aturugu aduti na tere ti ala. Mais ti taa-tënë ni, plan ti sécurisation intégrée des élections so, e commencé titene e sara na kua awe. E commencé sara na kua depuis le mois ti 29 avril, e commencé sara na kua awe. Mais na ngoi so e yeke daa so ayeke titene e accélérer aye ni. E sara si kusala ni ague na legeni titene e ma encore atene non, abloqué azo ti ANE, ala peut ti gue ti sara kua na ndö ti terrain ape. Akanga lege na azo so adi gue ti degaba ti gango wabadalezo titene ala ga gbia ti kodro. Baa ye so si e ye ape laa. Et puis na ya ti plan ni aussi e gbu li na ndö ti ambeni asituation. Par exemple na ya ti mbeni kodro, na ya ti lango so ngu apika na ndele mingi, azo ti ndele aza iri ti ala na mbeti awe. Mais tongana ngu ni angba ti pika tongaso, ngba ti ngu ni alondo na Soudan, si ndele ngu kue asuku, fade azo ni ague ti sara vote tongana nyen? Na ya ti plan de sécurisation des élections so, ayeke aquestion so e gbu li na ndö ni ti baa tongana météo ayeke na lege ni ape si problème ti climat ayeke daa. Nyen laa e peut titene e sara na maboko so MINUSCA apeut titene amu na e titene e zi azo na le ti kodro si ala gue titene ala sara vote? Kozo tënë ni laa. Use tënë ni ayeke tënë ti ando so si kete retard ayeke daa si amolenge ti kodro awara lege titene aza iri ti ala na mbeti ape. Mais na devant ti awabadalezo mbi fa na ala rapport so laso Autorité nationale des élections atokua na mbi. Na lango ti laso amolenge ti kodro so ayeke na RCA ge, et puis na kodro wande so aza iri ti ala na mbeti, wungo ti ala ahon tongana 1 800 000 tongaso. Voilà, plus de 1 800 000 électeurs. Et na kodro ge akekete ndo so si lani kpale ti duti daa na gbe ti gbia ti kodro, mbi tokua agbenyo-gbia kâ. Mbi pense laso ala kiri na Bangui. Et akua ni acommencé titene atambula na legeni, puisque depuis biri, amolenge ti kodro so ayeke na Koui, Nyamiyelowa, Besson, Bocaranga, et puis na Ngaoundaye, ala commencé titene ala za iri ti ala na mbeti. Aduti ala so ayeke na kodro wande wala diaspora, Autorité nationale des élections atokua azo ti lo ague asara kua ni, ala kue akiri awe. Mbi pense lapara ti Air France so aga biri so akiri na ala so asara kua na mbage ti France et puis na Belgique. Donc na lango ti laso, amolenge ti kodro so ayeke na kodro wande aza iri ti ala kue na mbeti. République démocratique du Congo, Congo Brazzaville, Pointe-Noire, Tchad, Cameroun, Douala, Yaoundé, Garoua, Maroc, Bénin, Côte d'Ivoire. Donc akodro so kue so, États-Unis d'Amérique, Belgique, France. Amolenge ti kodro so kue laso aza iri ti ala na mbeti. Et mbi pense tongana Nzapa asara na ya ti lango so, fade ti gue na lango ti le 8 octobre, fade Autorité nationale des élections acommencé titene asigi na aliste ni titene lo affiché. Et lo tene na mbi atene à partir ti 9 octobre, MINUSCA ayeke mu ala na lapara titene ague ala na ya ti kete kodro si ala za, ala affiché aliste so kue. Tanga ti tënë ni ayeke so na ya ti lango so be ti ambeni amolenge ti kodro aye ti so. Ngbanga ti so na ndö ti gbanda tere ala baa ambeni azo so ayeke na ya ti akete kodro ti e ague aussi aza iri ti ala na mbeti. Si ala tene me ala so kue adoit titene aza iri ti ala na mbeti. Ni laa mbi baa tongaso na gbe ti gbia ti kodro, mbi mu yanga na ministre ti administration ti territoire. Mbi mu aussi yanga na ministre ti justice titene ala bi ndo kâ na ndö ti situation so, et puis ala sara mbi rapport na ndö ni, nyen laa passé nyen. Na ngoi so mbi yeke tene tënë na ala so, ala sara rapport ni kue awe. Fade rapport ni mbi yeke mu na Autorité nationale des élections. Ti taa-tënë ni na ya ti kodro wande ayeke sara vote ape. Hein, par rapport na code électoral, ayeke gi acentrafricain laa adoit titene asara vote. Hein, wande adoit titene asara vote ape. Donc na e ge tongana wande asu iri ti lo na mbeti, mo centrafricain so si mo baa lo, mo hinga mo tene lo wande si lo su iri ti lo na mbeti, na l'heure ti réclamation mo peut ti gue ti fa lo, fade a annuler enregistrement ni senge. Ou tongana amu réponse na mo ape, mo peut ti saisir ajuge parce que contentieux juridictionnel ayeke daa. Donc na ndö ti tënë so mbi tene, amolenge ti kodro aza be ti ala na sese, e yeke sara kua ande titene ye so aregarder acentrafricain, il faut awande amélanger tere ti ala daa ape. Donc mbi yeke sara bilan na ndö ni, ayeke yanga so gbia ti kodro amu na mbi, E yeke baa na Autorité nationale des élections, tongana awande aza iri ti ala na mbeti, il faut aza iri ti ala na yanga.